Jangan lupa subscribe YouTube channel Barito News TV dan hidupkan lonceng notifikasinya. Dan ingat, selalu memakai masker dimanapun Anda berada. Wakil Bupati Barito Selatan, Kalimantan Tengah, Satya Titik Atyani Jodir, mencanangkan vaksinasi COVID-19 terhadap ibu hamil, bertempat di Aula Serbaguna kantor Bupati setempat. Di sela-sela peninjauannya pada kegiatan vaksinasi itu, Wakil Bupati menuturkan, fungsi dari vaksinasi bagi ibu hamil itu sebagai upaya pencegahan penyebaran COVID-19. Selain itu juga untuk menekan jika suatu saat tertular, sehingga akan mengurangi gejala berat si penderita. Disampaikan juga vaksinasi itu sesuai standar keamanan dan melewati uji klinik yang sangat ketat. Wakil Bupati juga mewanti-wanti kepada ibu hamil, meskipun sudah menjalani vaksin, agar tetap selalu waspada, supaya tetap menerapkan protokol kesehatan. Harus memakai masker setiap keluar rumah dan menghindari kerumunan dan mengurangi mobilitas. Sementara itu, Kepala Dinas Kesehatan Barito Selatan, Daryomo Sukiastomo, mengatakan, sedikitnya 174 perempuan hamil di Barito Selatan, Kalimantan Tengah menjalani vaksinasi. Hal itu guna menurunkan angka kesakitan dan kematian terpapar COVID-19 bagi ibu hamil. Lebih lanjut, Kadis Kesehatan menuturkan, vaksinasi ini dilaksanakan serentak seluruh puskesmas di Kabupaten Barito Selatan. Menurutnya, vaksinasi perempuan hamil adalah salah satu strategi menangani dalam mencegah si ibu hamil serta bayi di kandungan tertularnya dari virus corona, agar terlindungi terpapar COVID-19. Dikatakan juga, sasaran ibu hamil yang menjadi target dalam pencanangan vaksinasi serentak itu sebanyak 174 dari jumlah target 778 ibu hamil yang ada di Barito Selatan. Sedangkan di Kota Butok ada 20 ibu hamil yang bersedia divaksinasi, dan sisanya ada di 12 puskesmas yang tersebar di wilayah Kabupaten Barito Selatan. Kadis Kesehatan Barito Selatan menambahkan, dari jumlah 778 orang tersebut terdaftar mengikuti vaksin dosis 1 untuk 28 hari ke depan agar mengikuti vaksin kedua. Dari Buntok, Tim Liputan Barito News melaporkan.